Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой. Вай юха цхьаьна туьйхи шуна дукха еза йолу «Чомехь кхача» цӀе йолчу программо. Ткъа «Чомехь кхача» массо а хенахь санна вай кечбер бу вайн республикехь дозанал арахьа дика евзаш йолчу тоьлла шеф-кхачанхо йолчу Шамаева Заремас. Зарема, маршалла ду хьоьга. Дела маршалла хуьлда, дика а дойла шун массеран а, суна чӀогӀа хазахета вай юха вовшийн гуш долуш, вовшийн хезаш а долуш. Мака, хӀара дӀайолаелла со хьоьга цхьа хӀума хаттар, хӀара ма хаза хӀума ю вайшинна хьалха эхь. Суна гина хӀума а дац иштаниг-м. Зарема, ас хӀара хьуна дина совгӀат дара, хьоьга хӀума а ца аьллера. ХӀара вайшинна дина совгӀат ду-кх. Бабушев Ӏабдулбек бохуш вай телехьовсархо ву-кх, ша Наурехь вехаш ву. Ӏабдулбек, вайна совгӀатана вай программина даийтина ду-кх хӀорш. Язйина, Зарема, аннаш ду-кх вай тӀехь хох хадабо, картол хадайо. Вайна луъург хадайо-кх вай. Мел деза ду ала, Зарема, хьажа? Вай деза а ду, суна цкъа а гина а дацара, лело мел аххер ду ала. ХӀокху тӀехь хадехь а, иштта охьахьокху ахь хьайн хох балахь, кхин а гелахь, хӀокху агӀор хадехь, иштта дӀатотта ахь, охьа ца шершийта а. Цхьа чӀогӀа говза пхьар хила везаш ву-кх и Ӏабдулбек. Дела реза хуьлда цунна, везан Дела, хьан Дала сагӀа а дойла хӀорш. Цундела Ӏабдулбекан вайгара цхьа беркат далийта лаьа-кх вайна, Зарема. ХӀинца вай лараме йижарий, шуна гуш ду-кх хӀара аннаш, мел дика ду хӀорш, хӀинца хьалаьцча а деза ду шуна, дуккха а шерашкахь лелор ду-кх уьш хӀорш. Шайна хӀорш дезий, хӀокху лахахь вай язйийр ю Ӏабдулбек лоьмар, телефон. ЗӀене довла йиш ю шу Ӏабдулбекца. Кхин цхьа хӀума а ду, Зарема, билгалдаккха дезаш. Цо-м даккхий гӀенташ до хӀинца, кетӀа хӀиттой хуьлу-кх вайн бахархой, ярташкахь, хӀокху Соьлжа-ГӀалахь, паркашкахь, хӀа. Уьш ша до. Цуьнан массо а хӀума мах дика болуш ю шуна. ЗӀене довла Ӏабдулбекца, цо эр ду-кх шуьга. Дала сагӀа дойла, Ӏабдулбек, хьан аннаш. Тхан программин динарг доккха совгӀат ду-кх. Зарема, тӀаккха муха эр дац вайшинна программа йолалуш, шуна дукха еза йолу программа? Вайшиъ бертахь, ши йоӀ хилар беркалло ю. Иштта ала? Иштта ала мегар ду-кх. Зарема, ас хӀоразза а хӀинца хаттар ло-кх хьоьга. Тахана вайшимма кечбийр болу кхача муьлхарг бу? Мака, тахана дуьххьала со хьоьца мел ю, со мел ю, дуьххьала со хӀун еш ю ца хууш, яа хӀума йолуш ю-кх со. И чорпа ю. И чорпа котам тӀехь йина чорпа а ю. ХӀинца цхьа кӀира хан, кхин хан яц, иштта цхьа дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш Ӏаш, хьалхалера яа хӀумаш бохуш, иштта сайн йойуш йолу цхьана йоӀца йистхуьлуш йолуш. Цо элира, селхана оха а йинера цӀахь, хьалхе дуьйна дӀа хьайогӀуш ю и чорпа аьлла. ДӀадийца даьхча, котам чорпа ю, ахьаргал чу а тосуш. Иза шури тӀехь йина а ю. Суна чӀогӀа тамашийна хетара, суна цкъа иштта хеза хӀума а дацара, Дала мукъалахь Маккица зӀене а яьлла, Макка, ийча хӀун дара те вайшимма аьлла, ас хьоьга хаьтти, дӀахаьттича соьга хӀун элира? Ас хӀун элира хаьий шуна, Зарема, кхин со тешна вайга хьовсуш болу лараме телехьовсархой, Зарема, сан хенарш, сол баккхийнаш, вайшинна баккхийнаш эр ду, Зарема. Церан эсехь хир ю-кх и хӀинца, со-м хьоьга и ала цхьа атта ю-кх аьлла, иштта Ӏаш яра, Зарема. И сан бераллера чорпа ю хаьий, Зарема. ХӀинца суна дагадогӀу, тхан нанас, Дала декъал йойла и. Цо еш цу хенахь, Зарема, иштта и котам тасий чу, картол тохий, дуга тохий, Зарема, тӀаккха хох кхарзий. И йолчу хенахь тӀе шура юттуш еш цхьа безаме хаза чорпа яра-кх и чомехь. Цундела тахана ас вайшимма йина яьлча, ахьа эр ду-кх со, ас нийса йина, ца йина, и хьалхалера чам бу, бац. Цхьа хӀума ду, ахьа дуга тасар боху, соьга аьлларг ахьаргал яра. Ас цундела ахьар кечйинера. И дугий ахьар ший тесча дукха юкъ хир ярий те? Я тахана де ахьар тасий хьажа вайшиъ, муха хьаьжча хӀун хир дара аьлла? Зарема, ахь я леррина тахана ахьар гала тосуш юй, иштта йийр ю-кх вайшимма тӀаккха. Алхьамдулиллах, бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайшинна Ӏабдулбекас дина совгӀаташ хьа а эцна, хьалха а дехкина, хӀара болх дӀаболабо-кх тахана, Дала мукъалахь. ХӀара яздинарг ас сайна хьалха дуьллу, хьуна ца лоху. Мегар ду. Суна яздина доцург мегар ду. Мака. Яздина ду, Зарема, хӀокху хьажал. А, хьуна. Яздина дан ма ду. Ӏабдулбек вайн программе дика хьош хилла, Зарема. Хьажал, мел дика ду, мел чӀогӀа а ду ала. Шортта шерашкахь лаьттар долуш. И билгал ма деккхий, Зарема, деза а ду, и бохург хӀун ду, шортта шерашкахь хьуна пайдехь лаьттар долуш ду-кх хӀорш. Мака. ХӀинца со йолаелли, хӀара котам хадо. Котама ахь, вай цӀера котам хуьлу и, я котамийн меженна хили цӀахь хьайна хаьа хьуна хьайна чу хӀун таса еза. Кечам бу, аса вайшинна сихонца, сиха ялийта а тахана аьлла, хӀара Ӏеда меттиг хьаэцна, сиха кхихкина ялийта. Йоккха ма ца йоккху вайшинна, и боккха бац, иштта яккхий кусокаш ца йохуш. И вайшинна кхехкашехь, и цунна кхехка дукха хан ца еза, и кхехка герга ягӀанчу хенахь цу чу картол тесна, цхьаьний хьаер ю иша. Ас картол хадо еза, Зарема? ХӀинца хьуна суна хаьара, хьуна картол хадо лаьа, но ас хьоьга хадор йойтарг хох бу. Хох бу. Хох цӀанна а бина хьан беана хьуна, цунна тӀера яккха езарг дӀа а яккхий, кигар-кигар ахь хох а, ас картол хадор ю. Ас картол хадор ю. Зарема, кхеташ ду хьуна, тоьлла шеф-кхачанхочо цхьаьна яа хӀума еш хох бен соьга кхин хадабайтур бара. Хьо даима хазахеташ ю-кх вай хох цӀанбеш, хох хадош. И хохаш хӀинца мелла а ледара хуьлу хьуна, цу юкъахь кху ду хьош, дӀаяккха езарг дӀа а яккхий. Зарема, хӀинца бала тохабелла хуьлу-кх и хӀора хох, ахь мел ларбичи а хӀинца. И гуш ду-кх, хенан хан хийцалуш ма ю, Зарема, цундела хийцаелла ала мегар ду-кх. ХӀуъа хиллехь, хӀуъа нисделлехь, вай Дала мукъалахь нохчий ду, вай амалш, вайн кхуьарш. Нахана ца хуург хаа хууш, вай дуьнен чохь дехар ду кхидӀа а, вайшимма еш йолу юургца, кхачаца, мерза чомехь кхачаца, кхачанца. Кхачанца. Цкъа Ӏемар хир ю со хьоьца мотт бийца. Со Ӏа сих-сиха олу соьга иштта арахь гичахь, ма хаза буьйцу ахь и мотт, ма нийса, ма хаза олу ахь, ма мерза олу ахь олий. Мерза а, хаза а ас муха олу те, суна бийца хууш ца хилча, ца го шуна ас лелош дерш. Макка даим суна дов деш ву. Маккина санна хаахьара, хӀун дер дара хьуна? Макка, хьажал. Хи чу туьха тесна. Бола ма бинехь. Тесна. Зарема, вайшимма хӀоразза билгалдоккху и. ХӀинца тахана санна хьелаш ма ца хилли, хьалха хӀинца вайн наной, доьзалш кегий болуш, доьзалехь дуккха бераш хилла, вайшимма хӀоразза билгалдоккху и, кхача хилла, кечбан безаш, уьш массо а бузо безаш хилла. ТӀаккха шайн цхьацца цхьа кхачанаш дага а баккхуьйтуш, еш хилла-кх цара яа хӀуманаш. Яа хӀуманаш-м, хьалха хӀинца санна миччанхьа чу вахча эца меттигаш ма ца хилла. Ца хилла. Шайн йолчу хӀуманехь делахь, хӀара а, хӀара а гӀовш тоьхча хӀун хир дара те бохуш, шайн йолчу хӀуманехь кхача бина-кх. Ма говза а хилла-кх и вай йижарий, ма говза, ма шаьш хӀу чу яа еза хууш хилла и вай бусалба вежарий. Вайн программе ца хьаьжча хаийта алий ас, Зарема, вайшимма хӀоразза билгалдоккху и кхача бохург, и дош ма ду, кхачам боллуш. И боху ас, вайга алалур дара, мерза яа хӀуманаш, чомехь юургаш, хаза даар аьлла, муьлххачу агӀора тилмигаш дара кхунна, дарий и цӀе. Кхача бохург хьайна Дала хьаделлачу хӀуманех. Кхачо е. Кхачо е. Кхачо бе цунах. Бу, бакъ ду-кх иза. Макка, хьажал, ас ахьар мижарг бина хьуна, кхунах кигар йолуш. Кигар. Галнаш, горганаш хазахетар, Дала хьайна иштта цхьа хазахетачу агӀор, хьайна чӀогӀа дика хаа ма бу. Горганаш яй вайшимма, Зарема? Бисмилла. Аса цкъачунна хӀара яй юьстах баьккхина, вайшимма зайра тӀе хӀоттур ю. Зарема, суна хӀун билгалдаьлла хаьий хьуна? ХӀинца хӀара кхача кечбар, вай лараме йижарий, цхьа хьо Ӏаш волу меттигехь, цуьнца доьзна а хуьлу-кх. ХӀинца и кхоьш кхехка йолу-кх вай дакъа жижиг чу а тасае. Ас ца тосту чу ахьар галнаш, Зарема. А цхьаболчара тосу, ахьар галнаш тосту чу. ХӀора шен чоьхьа а, шен доьзалца а хуьлу шай-шай. Цхьаволчун ахьар ца деза, цхьаволчо кхоьш ши чорпина готтар, цхьа а хӀума а ца тосу, цхьаволчо ахьа ма-баххара иштта ахьар тосу, цхьаволчо гарз тосу. Массо а нехан цхьа шай-шай хӀума ду. И массо а хӀума вай до лакхара дуьйна дӀа вайна охьадеана. Бал ду-кх. Кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьа суна, Зарема, хӀинца хӀара ахьар дуй, сискал йо вай. Сискал йо вай, Зарема. ТӀаккха ахьар эр ду-кх вай, даланаш йо вай, юьзна галнаш вайшимма яйра-кх, Зарема, дукха йолу яа хӀуманаш йо-кх ахьарца вайшимма йина ю, хӀара лелош ду, беркат ду-кх хӀара ахьар, дам вай дайша лелийна ма яй, хьаьжкӀа хӀора заман чохь. Зарема, суна и ахьар дукха деза-кх, хӀун дар дина, ахьар хӀун дар дина, кӀал даьтта тӀе а йиллина. Иштта дукха деза суна и, Зарема. Ахьар мерза а ду. Ахьар кхача бу вай марханаш кхобуш хенахь а, ахьарца Ӏуьйкъана хьо хьалагӀаьттина, ахьа хӀума йиъча хьо дийнахь сарралца, и марха дасталц хьо вижина ву. Бакъ ду-кх и, дукха болчара, Зарема, галнаш кӀал даьтта, иштта. А жоьта а леладора-кх, Макка, дагадогӀу, хӀинца-м кегийчара готтар иштта дӀадоккхуш, дӀадоккхуш, дӀадоккхуш генадаьлла и, воьта мел чӀогӀа леладора. Леладора. Суна дагадогӀу, Зарема, воьта чӀогӀа лелош дара-кх вай, иштта хӀара галнаш еш, улле хӀорш йоккхуш, сискал еш. Макка, хӀинца даланаш хьахир, Делахь, еза вайшимма цӀан дийнахь хьо еача, даланаш еза вайшимма, чуьйрашца. ЧӀогӀа дика хир яра, чӀогӀа дика хир яра, Зарема. Дагахь хӀума ца еара, и чӀепал дина, хингал дина, лоӀам йина, массо а хӀума йина, хьонка а кегадина, вайшимма ца деш хӀума ца дисина, даланаш дага ца еана вайшимма. Йийр ю вайшимма, Дала мукъалахь. Со тешна ю, вай йижарийн дика зударий бу, Зарема, цара ца еш яа хӀума яа яц, Дала дуккха а бахабойла уьш. Делахь, оцу бертахь суна гина зудчо билгал ма даккхара, Зарема, цхьа хаза хӀума олу вай нохчийн зударша, вай йижарша. Цо элира, шу хьовсий тӀаккха программе, оха шимма яа хӀума еш иштта, тхоьга а хьовш йой аш аьлла. Яа хӀума тхуна хаьара, делахь и шимма къамел деш, и шимма хьовш хазахета тхо. АлхьамдулиллахӀ. Дика ду-кх, хӀуъа хазахетар дина, хӀуъа диканиг даг чохь дитина, вай шимма нехан даг чохь дитча, ма доккха хӀума ду-кх, дуй хьан? Иштта хӀума аьлча, тахана со елча хӀума ца хетара суна. Иштта элира-кх цо, Зарема, яа хӀума тхуна хаьа, оха йора, делахь шуьга хьовш хазахета тхуна шу шинга, аш шимма деш долу къамел аьлла. ХӀара кхохха, харцбелла болуш бу, хьуна суна хьалха жӀанг ги. Ги. Ахь соьга хаьтти, ахь эли, ас цӀа тоьхна а дацара аьлла. Суна а хета, и цуьнан ахь хила ца деза аьлла. Делахь, ткъа и шурура кӀай и чорпа ца хилийта, и мелла, и муха хуьлу хьажа тохий вай шинна цунах? То, Зарема, и мел хаза хила хаьа хьуна, кӀай, новкъа хир дац. Могушаллина а дика ду, жӀанкам. БӀаьрсана а дика ду, Зарема. Пайден дика, пайден дика. Вай наха лела а ца дина, вай шимма а ца леладо, Дала мукъ лахь. Хаза яхала а яц цхьа чорпа. И ас билгалдаьккхира, Зарема, могушаллина мел пайдехь ю, сиха йолуш ю. ТӀаккха котам жига массо а заман чохь ма дай пайдехь могушаллина. Котам жижиг этӀа а вина, охьавиллинчу сагана уггар хьалха хӀун мега олу? Котам кхехкийна, хи деза чорпа. Олу. Чорпа. Ас хи баьхьира, да, цунах чорпа. Цундела. ТӀаккха гой хьуна, я атта ду алийта а ца лаьа суна. Атта ахь цхьа са а гатдеш, Дела, хӀара дика хир ярий те, дика муьлхачу агӀор нислур дара те бохуш, ахь деш долу хӀума атта хуьлийла ма дац. Бакъ ду-кх. ТӀекхочу хӀума, тӀекхочуш йолу, хьайн чохь йолу картолиг, хох-бег, кхин ерг, и хилар атта ду. Ду. Цхьа кура хӀумаш, вахана дӀогара яа езаш, яийта езаш доцуш, хьайн чохь йолчу хӀуманех мерзаниг кхача бало хьоьга. Пайден кхача бало хьоьга. Мел дика зударий бу вай, зударий, йижарий, Дала дуккха а бахабойла уьш. Зарема, дукхахьолахь цара шайн доьзалехь иштта хӀара беркате чомехь кхача кечбо-кх. Могушалла, хӀусамден. Хьажал, сан хьоме йижарий, Макка, хьоьга а олу ас хьуна, хаам хир ду шуна, делахь, аша мел дукха даьтта доттарх Зайли чу, и цу чу жӀанг кхоьссинчул тӀаьхьа и даьтта И дӀакхуьуду-кх цо, Зарема. Цо и хьаоьцу шуна, юха ша кхаьрзина даьлча, юха хьало шуна цо и даьтта, эрна тӀе ма даьтталаш, хьан ма елаш, еш. Зарема, иза-м дика элира хьуна ахь. Ас и тӀе дуьллий хаьий хьуна, ма кӀеззиг доьттина хилла-кх ас бохуш. ХӀан-хӀа, кӀеззиг ца ду. Цо хьаоьцу, юха ша дийриг дина яьлча, цо юханехь и даьтта хьуна хьало-кх хьуна. Мел хаза еш ю, Макка, суна-м иштта хаза ян хуур а дацара хьуна хьовш. Со ма-шера хьуна, Зарема, хьан хьовш яц ас, деш де гуш дац шуна боху. Сан жив иштта кечъяй хьо шагажа. Кечъяй, Зарема, Ӏийр ма яций. Хаза-м ю, иццал кегий йолуш мел хаза, хила ма еза, вайшимма иштта дукха ца еза, ас хӀара жимма гайта аьлла хьакхийнера. Бисинчунах ахьар гала а хала шийла а дӀайиллича а. Зарема, цхьа хӀума билгалдаккха лаьа хьуна со. И нохчийн маттахь массо а хӀуманна догӀуш долу дош ала долуш ду. Ду, дам ду, дера ду. Коьртачу ца догӀу цу минута. А, элира-кх, Зарема, сиха айхьа шийлачу йилличхьана. Шийлачу аьлча вай хӀоранна хаьа, иза холодильник ю, Зарема. ХӀинца ахь и аьллачхьана и дӀаала, да, висийла цундела. Ӏемар-м ду хьуна суна и, Дала мукъ лахь. Хьо йоӀаш хӀиттор-м яц суна ас. Ца хӀуьтту, Зарема, уггаре коьртаниг хьо Ӏама лууш ю, хьуна беза нохчийн мотт, иза ду уггаре коьртаниг. Со ярца Ӏилман болх буьйцуш, Хасиев Сад-Мухьаммад вара-кх вай, Дала гечдойла цунна, чӀогӀа хьекъалча вара-кх, этнограф вара и. Цо язйина и белхаш болуш бу вай хӀинца кхача цо буьйцучу хенахь, Зарема. Цо хӀун боху и хьаша-да тӀеэцар агӀо йоьшучу хенахь со. ХӀинца тахана хьаша вогӀу, Зарема, вайга. ТӀаккха ерг хьалха йиллар хӀинца эхь ловш ду боху цо, таханлерчу вай йижарий. Вай цхьа хӀинца кӀеззиг елла аьлла хетар ду-кх. ХӀара а елла, со тӀера ваккха яллаш ю хӀара-м аьлла дагадогӀур ду-кх аьлла. Хьалха хила ма ца хилла боху цо, зӀене болу телефонаш ца хилла. Иштта хьаша хьавогӀуш ма хилла, цунна цӀа хилла кечдина лаьтташ. ТӀаккха шайн ерг вахьюлуш ма хиллий цара бах, тӀаккха луш ма хилла цара жижиг тасе, уьстагӀ тасе, галнаш, жижиг, иштта кхача. Вайн хилларг ала шуна хӀунда хета эхь боху цо, Зарема. И хьавеанарг меца хила ма мега бах, гена некъ бина хьавеана. Цундела и цхьа вай хӀуманаш лардан дезаш ду-кх вай, Зарема. Бепиг-да хилчи диъчи вузар волуш бу. Иштта, и бах цо. Макка, вайшимма хӀинца цӀанаш хийца а хийцина, ахьа хӀара цӀиц отар ю, аса вайшин галнаш чу кхуссур ю. Вайшин йиснарг 2-3 минот хан яц. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зарем, и хазина Маккас галнаш. Ала бо, ас забар йоцуш. И галнаш мел кхехкаш ду, Зарем? Там 2 минотехь бай вайшин галнаш кхехкар яц, ахьа хӀара иштта а долу сиха. ХӀинца готтар кегий йолуш вайшимма, хаза а йолуш, кхин сиха ер ю. Вайшимма хӀинца уггар тамашийна дерг, коьртана дерг шура тӀе тухур ю. Шура мел хуьлу, новкъа яц аьлла хета суна. Яц. Цхьа жимма, шаьш ца тохар боху, сарам сакх. Ца тохар, цхьа жимма тоха лаьа, Макка. ТӀаккха хьожур ю, ахьа эр ду соьга, и чам иштта бац, хьалха иштта бар бацара. Йоккха хӀума ца тохуш, цхьа жимма сема сакх тоьхча. Вайшимма ата аьттина, и циц тӀе тоьхча хьайна, вайшимма чорпа яьлла. Цуьнан тамашийна хета ала. Шуьйрий чохь кота. Зарем, ас еш ю хаьий хьуна и чорпа? Суна чӀогӀа мерза хета, и чӀогӀа токхе йо и. Мерза хӀумий, пайден хӀумий еш ю хьуна хӀума. Хьайна хӀума хаа ца хаьа бохуш, хӀотта хӀумаш хаа хьуна гой хьуна, суна ца хууш цхьа хӀумаш хаа. Зарем, иштта нисло-кх хӀинца ас ала хьоьга мегаш дара, хьуна и кхечу нахера хезна-кх, Зарем. Ца аьлла, вайшимма и хӀунда ца йо, тӀера ца яло, Макка, мел мерза ю ала. И чӀогӀа чомехь хуьлу-кх, Зарема, чӀогӀа мерза хуьлу-кх. Шекъа цхьа тӀехь ца яхи. Жимма гурча тесна кху тӀе. ХӀара циц тӀе тесна. И баьццара буц мел дукха хилча новкъа йоций ма хаьа хьуна, хаьий? Хаза хьожа хуьлу и тоьхча, Зарема. Хаза хьожа хуьлу, хаза чам болу, хаза хьагуш а хуьлу. Хьан чорпа ели пайда ма. Макка, вайшин чорпа хьаелла-кх. ХӀинца суна чӀогӀа и хӀокху кеда чу а йоьттина, и муха гайта лаьа, ахь цуьнан чам боккхийла лаьа, хӀунда аьлча хьо ма юй со хӀара Ӏамийнарг. ХӀара вайшимма ю аьлла. Ахьа галнаш мел, ахьа галнаш мел хаза цу чу. Ва йижарс, къа яхь йийрам йогӀу, Зарем. Дера йийр ю, хӀинца а дӀахӀоьттина йийр ю аьлла. Ма пайдехь ю иза. Шеке яц со. ХӀинца молла хӀума дукха еза, чорпа дукха ма езий вайн, вай беш кхача ма бай и. ТӀаккха хӀара я атта а ду шуна, хан ца йолуш, шуна жижиг кхехкаш дукха ма Ӏай, Зарем. Хьажа, Макка, ма чӀогӀа хаза хуьлу, хӀем хьай. Ма хаза хьожа а йогӀу цунах ала. ХӀинца ахь цуьнан чам боккхий лаарх суна. Ахь хӀоттийнарг хӀара ма дуй суна. Кхоъ далахь, шиъ далахь. Зарем, мел дика ю хьан. Мерза ю. Ас и жанг тухур ду, хӀинца и сорам сехьа тухур бу. Со жанг иштта босса а хаза белла. ЧӀогӀа чомехь ю. Самар сехкама, массанхьа хила беза аьлла хета суна даима. Зарем, вайшимма тахана кечбина кхача, и цхьа чӀогӀа чомехь кхача бу-кх, уггаре коьртаниг дукха а ца Ӏа котам жижиг кхехкаш. ТӀаккха со тешна ю-кх, массо а хенахь санна вай лараме йижарий шайн боккхачу бертахьчу доьзалшкахь иштта чомехь кхача а кечбеш, кхидӀа а Ӏийр бу-кх. Дала дуккха а даха дойла шу царна. Амин, везан Дела. Дала массо а хӀуманна тӀехь дог хьастийла шу, Дала аьтто бойла шу, вовшийн гӀо ма гойла шуна, шайн безачеран гӀо ма гойла шуна, везан Дела, Ӏадика йойла шу. Зарем, ткъа ас хӀоразза а билгалдаккха, лараме телехьовсархой, хьовса вайнах телеканале, тӀаккха шуна Ӏемар бу уггаре тоьлла йолу шеф-кхачанхочунца Шамаева Заремайца чомехь кхача кечбан. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Бисанчунах ахьар гала и халди шийла а дӀайилча ани. Зарем, цхьа хӀума билгалдаккха лаьа хьуна со. И нохчийн маттахь массо а хӀуманна догӀуш долу дош ала долуш ду. Дан ду, дера ду. Коьртачу ца догӀу цу минута. А, элира-кх, Зарем, сиха айхьа шийла йилчхьана. Зано, не надо хьо сой? Оцу олчхе ма хьоьхуш бара-кх уьш массо а. Ещё раз? Ага, давай. Так, хорошо. Чуть-чуть, 2 минуты подождите, пожалуйста, не шумите.